Комак гуртысь школа музейын кунооссэс пумитало вашкалаоссы сямен, гырлыен буко ултӥ поттыса. Озьы пе, адямилэн аламаез но умойтэм малпанъёсыз буко сьӧры кылё. Кладовойдэ возьмасед, мон вал, мон вал, мемие. Владимир Дмитриев, музейын кивалтӥсь, юрттӥсьёсыныз ӵош час куспын учкисьёсты вашкала даурысь гурт улонэ вуттэ. Пиналъёс гуртысьтызы пересьёслэн вашкала кырӟанъёсынызы но сям-йылолъёсынызы тодмато. Тужгес но тунсыко мыным потэ армие келян. Малы ке шуоно, тани удмурт пияшъёс уг ке но тодо вал ӟуч кылэз, но соос сюлмысьтызы служить каро вал. Туж трос мур тодӥмы ведь азьло улон кыӵе вылэм шуыса. Интересной. Анай-атайёсмы сярысь тодӥмы, кыӵе соос улонэн улэмын. Тунсыко потэ, кызьы таӵе станокысь потэ таӵе чебер арбериос. Кызьы соин выроно вал. Мынам туж адӟем потэ вал, кызьы соос таин выроно. 2000-тӥ арысен музее 1000 пала экспонат люказы. Комакысь но матысь гуртъёсысь татчы люкамын вань вашкала арбериос, воргорон но кышномурт ужан тӥрлыкъёс, дӥськутъёс, киужъёс. Тужгес но дуноосыз но вашкалаосыз школазылэн азьвыл кивалтӥсьсылэн кузьымез. 18-тӥ даурысь киын гожтэм книга, Библия. Но со вакытысь ик гуртысьтызы шедьтэм уг луы. Куинь соослэн бадӟым инмаръёссы, куиньлы висъямын. Самой бадӟымез инмарзы, кудӥз ке соос туж яратэ, котьку югыт, шуныт сётэ, шунды, шундыын со улэ инмарзы. Гуртысьтызы тур-пошур маршрутэ музейзэс пыртэмзы бере татчы вуылэм калык но трос арбериос вайиз. Пичиен-пичиен люкаськыса, сое трос но узыр но луэ. Табере ми ини паськытамы, усьтӥмы Поршур гуртын кык комната, одӥгез черклэн историезлы сӥземын, мукетыз Поршур гуртлэн историезлы сӥземын, малы ке шуоно, татчы ваньзэ возьматыны уг луы ни. Азьланяз музейын мастер-классъёс радъяны малпало, учкисьёсын вашкала арбериосын етӥн сэстонэз возьматыны, кут кутанэз улӟытыны. Елена Плотникова, Ольга Ардашева, Юрий Егоров, «Иворъёс».